Ашаев Халид Дудаевич, прозаик, избранные произведения. Выставка с таким названием прошла в селении Алхазурово. В литературно-мемориальном музее Ахмада Сулейманова выставили лучшие работы и копии рукописей чеченского писателя и драматурга. Халид Ашаев ويتسرتان ويزر أوخا شباكش ناخنا تسونغلاس دقهم ديسر هدو تعاشة إسان بوقون خي بوزيتا تسونغ مسل إيسيتا حلقي أشتول شور خز وينوخشي غلقا غلق يحيولش إشتي إكنتي حلقي إلا إشت تسونغلاس. На мероприятие были приглашены многочисленные гости, учащиеся школ и профессиональных образовательных учреждений. Сотрудники музея рассказали им о жизни поэта и о ценности его работ. خالد أشاوخ لأتس ويستوف كتخون حديثنش هم نخجوه بايت خليت دوقة هم خيتخون organizators نقص داخكتن چند ريس خول تخون جو خسيتت قصديح كان